Паддзахадон драмон театры бӕстыхайы ӕрбамбырд сты республикӕйӕн ӕддейӕ алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ фестивалты хайад чи иста ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕнтыстытимӕ чи ӕрыздӕхт, уыцы хореографион коллективтӕ. Радон хатт та сӕ алчидӕр йӕ арӕхстдзинад ӕвдыста, аивадуарзджытӕн барухс сын кодтой сӕ зӕрдӕтӕ ирон ӕмӕ ма ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕй. Ӕвзонг артисттӕ сценӕйыл равдыстой ирон кафты аивад, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хореографион ансамблтӕ, куыд зӕгъӕм, кафт, ныфс, ирон, арвырон, барс ӕмӕ ӕндӕртӕ сӕххӕст кодтой хӕххон, хонгӕ, симдимӕ, хъаматимӕ кафты номыртӕ. Ӕвзонг артисттӕ кӕд ӕмӕ иухуызон кӕфтытӕ ӕххӕст кодтой, уӕддӕр сӕ алчидӕр йӕ кафты бавӕрдта йӕ уды хъармдзинад, хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ курдиат. Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министры номӕй хореографион коллективтӕ ӕмӕ сӕ къухдариуӕггӕнджытӕй удуӕлдай куыст чи кӕны кӕстӕр фӕсивӕдимӕ, уыдонӕн арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григори, схорзӕхджын ма сӕ кодта грамотатӕй дӕр. Абон рамбылдта аивад. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд ноджыдӕр мӕ хайппӕт, афтӕ рахизут мӕ сӕ фенӕм айппӕт аивады кусджытӕм. Афтӕ сӕ схонӕм ӕмӕ мӕ абон кусгӕ бакодтой, сӕгӕй дӕр фӕфыдӕбон кодтат, бакуыстат, мӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ шас рӕсугъд часгӕмттӕ ис, аивад чи уарза, рӕсугъддзинад. Концертон программӕйы ма хайад райстой президенты цур национ зарджыты паддзахадон хор ӕмӕ телепроект «Зарды уӕлахиздзаутӕй» сӕ иу Дзуццаты Тимур. Отаты Алена, Бязырты Стелла, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъдабон.